Ned soaba Wẽnnaam yʋʋre n yaa yʋlsg sẽn gũbg naaba, yʋlsg sẽn welg naaba. D kẽgda d soaba Wẽnnaam, soab ning sẽn maana neema, soab ning sẽn maand neema tɩ tʋʋm-sõng fãa gill yaool n pidi, soab ning sẽn maand yɩɩdlem n kõ yɛmb fãa t'a tʋlsem yaool n pidi la a paama a sẽn date. D kota pʋʋsg la tɩlgrɛ n kõ tɩ nabiyaamã sẽn yaa zug-soaba Mohamad salallahu alayhi wa sallam ne a zak rẽmb la a sahaabsɛ la a pʋgdb fãa gill sẽn pʋg ne manegrɛ. Woto fãa loogr poorẽ yaa sẽn na n karem n wilgi aywa Conseil des oulémas n yaa mouvement sunnita bãngdbã sulla, bãmb me sẽn tall b zĩndgã yiib n soaba yʋʋmdã pʋgẽ wagdgã tẽngã pʋgẽ ka hôtel de Rand Hôtel n sɩng ne 26 août l'an 2022, tʋg n baase 28 août l'an 2022 rasmã tãabo. Bãmb me sẽn zĩnd n yã taabã, bũmb ninga sẽn yi bãmb me zĩndgã pʋgẽ tɩ b na n dɩk n taas la d sẽn dat n karme n taase kelgdbã fãa Wẽnnaam sak n loogr poore. Aywa, rella pipi bãngdbã sulla n zĩndã b rat n pʋʋsa Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam sẽn loms zĩndgã n kõba la a leb n maan b segl sõngo tɩ b tõog n zĩnd b zĩndgã yiib n soab yʋʋmdã pʋgẽ wã. B ket n kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n paasda segl sõngã, la Wẽnnaam kell n paasda sõngrã, la Wẽnnaam kell n sõngdo tɩ tʋʋmã fãa gill yɩ sẽn na n zemse ne Wẽnnaam sẽn datɛ la Wẽnnaam dĩinã sẽn wilg bũmb ninga. A yiib n soaba, Conseil des oulémas wã n yaa bãngdbã sulla, b na n pẽga bureau national la wʋsgo neb sẽn maan nidg pãng ninga n sõngba b zĩndgã pʋgẽ la b zĩnd namba taabã fãa gill pʋgẽ. A tãab n soaba, bãngdbã sulla Conseil des oulémas wã boonda Burkina Faso kõmba fãa gilli tɩ d naag taab sũurã yembre, la d ga taaba, la d wʋm taaba, d fãa yɩ bũn-yɛng tãa d ba yirã yĩnga, la ned fãa zãaga menga ne kɩrems goama la kelgd yaare la wa yel wo yel fãa gill sẽn tõe n wa tʋg n nek fitna d zamaanã pʋgẽ, wa d sẽn be wãnkat ning sẽn yaa wãnkat kɛgenga sẽn yaa zu-loees wãnkatɛ tɩ d fãa tar tʋlsem n dat n yi yel-kãngã pʋgẽ. Tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõt fãa gilla yiib zĩiga. Bãngdbã sulla sẽn yaa Conseil des oulémas wã, b boonda Burkina Faso kõmba fãa gilli, tẽngã zãadba sẽn yaa gofrnema wã la tẽngã nin-buiid fãa gilli tɩ d fãa lebsd menga n kẽng Wẽnnaam nengẽ la leb n tuubi pʋ-peelem tuubgu n zãagd menga ne wẽgdo, n zãagd menga ne wẽn-kɩɩsga tʋʋma, tɩ bade lislaamda dĩinã wilgame tɩ be Qur'aana pʋgẽ la be nabiyaamã koeesã pʋgẽ sallallahu alayhi wa sallam tɩ balg pa sig tẽng pʋgẽ tɩ pa nebã n kɩɩs Wẽnnaam la b tʋm wẽn-kɩɩsg tʋʋm ye. Balg me pa zẽkd n bas nebã tɩ sã n pa b tuubame n zãag b meng ne wẽn-kɩɩsga tʋʋma. Yella tõnd naag taab n tuub n bas wẽn-kɩɩsga tʋʋma, n bas wẽg taabã, n bas zambã, n bas tʋʋm yooda toor-toorã, a yaa sabab kãsenga n tõe n lebs laafɩ la basem yam n wat zamaanã pʋgẽ. Tɩ sõmbame tɩ d wʋsg ne Wẽnnaam kosgo pipi tɩ Wẽnnaam sõngd fãa tɩ d yɩ tuubdba la d yɩ zãag n meng rẽmba n yɩ tʋʋm yooda fãa gill pʋgẽ, la Wẽnnaam leb n deegd kosgo tɩ d zamaanã gãan laafɩ la basem yam lebg n wat zamaanã pʋgẽ. Bãngdbã sulla sẽn yaa Conseil des oulémas wã, b ratame n pʋʋs bark wʋsgo n kõ lislaambã sul kãsengã n yaa fédération wã tɩ rũndã rũndã wã ned ning sẽn be fédération wã taoorɛ yaa Alhaji Musa Kɔanda, tɩ d na n pʋʋs b bark hal wʋsgo ne b poorẽ dẽmbã fãa ne bãmb me sẽn maan nidg pãng ninga ne lislaambã yɛla manesgo. Tɩ d mim tɩ fédération wã yaa lislaambã fãa teegre d zamaanã pʋgẽ ka. Tõnd me tara tẽ-sõng neba tɩ b na n yalsame lislaambã fãa yel yĩnga welgr sẽn ka be tɩ lislaam wa lislaamã a sẽn be sũur ning pʋgẽ fãa a sã wa tʋg n tar zu-loeese. Fédération wã yaa sabab kãsenga n tõe n dok zu-loeesã tɩ Wẽnnaam sã n sake wa yel ning sẽn da pɩʋgd zamaanã ka n yaa dimaamã yembr sẽn maan khutba gom busgu t'a ra na n yɩ wala zu-loees n kõdo. La fédération wã yikame yella pʋgẽ tɩ d paam yiib zĩiga Wẽnnaam sak n loogr poore. Yella d na n pʋʋsba barka la d ket n kot Wẽnnaam n kõtba tɩ b kelle n kẽne yel-kãngã zugu n wa n yaa wakat ning fãa la yel ning sẽn wa n tʋg n wa fãa tɩ bãmb me yik n yalsã yĩnga tɩ paam welgr tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ ne laafɩ la tẽeg tɩrga. N na n paas yoob n soaba bãngdbã sulla sẽn zĩndã b ratame n bool lislaambã gilli tɩ Wẽnnaam kõ tõnd tikr zĩiga. Tõnd sẽn yaa lislaambã, Wẽnnaam kõ tõnd tikr zĩiga d dĩinã wɛɛng yaa Wẽnnaam gafa sẽn yaa alqur'ana yaa d nabiyaamã sẽn wilg bũmb ning tɩ yaa nabiyaamã sũnna sallallahu alayhi wa sallam. Bɩ d fãa modge n lebg n wa qur'ana sẽn wilgã zugu la d lebg n wa nabiyaamã sũnna sẽn gãneg bũmb ningã zugu tɩ yaa tõnd me tikr la rɩ d dĩinã pʋga. Yẽ me leb n tõnd yɩ sababo tɩ dĩinã manegɛ la tõnd mensã wʋm taab n zems taaba tɩ Wẽnnaam sã n sake. N paasda yopoe, Conseil des oulémas wã sẽn zĩnda sẽn yaa bãngdbã sulla sẽn yaa mouvement sunnita bãngdbã sulla b ratame n boole ned woo neda sẽn naaga meng ne sũnna rẽmba n yeta bee sũnna pʋgẽ zemta yaa baoonda, zemta yaa limam, zemta yaa wala taoor soaba d boonda b fãa gilli tɩ d paas nidg pãnga ne sũnna gadmo bd sũnna pa yʋʋr bal ye yaa loɛɛga yaa zogdɔ yaa tʋʋma yaa na-kẽndrɛ. D sõma me modgɛ tɩ d sã n na yɩ sũn rẽmba bɩ yɩ sũn hakɩɩka tɩ loɛɛga yɩ sũnna loɛɛga tɩ goamã yɩ sũnna goamã tɩ tʋʋmã yɩ sũnna tʋʋma tɩ zogdã yɩ sũnna zogdɔ. Wẽnna sõngd fãa ne yel-kãngã d leb n boonda nebã gilli n tʋg n yella sũnna rẽmba tɩ d zãagd menga ne yel wo yelle sẽn na wa tʋg n wa ne yʋ-sãangã n kõ tõnd dĩinã. Wẽnna zãagd ne yel bãmba n na n tʋg n paasa nin soaba Conseil des oulémas wã b boonda d gilla fãa tɩ d vʋɩɩm ne taaba laafɩ vʋɩɩm tɩ bad yã wã yaa yelle tõnd dĩinã sẽn gãnegɛ. Wẽnnaam boom tɩ Burkina Faso yaa tẽng sẽn tigim buud toor-toore a leb n tigma dĩin nam toor-toore la lislaam da pa gɩdgɛ d vʋɩɩm ne taaba n maan taab neere la d sõng taab ne sẽn na yɩ manegrɛ d vʋɩɩmã yɛl pʋgẽ d zamaanã yɛl pʋgẽ ye. D lislaam da tara gãnegra sẽn gãnegɛ vʋɩɩm ne taabã pʋgẽ lislaam sẽn tõe n vʋɩɩm ne ned sẽn pa lislaam buud to sẽn tõe n vʋɩɩm ne buud to wãnda fãa yel welsa lislaangã pʋga. Tõnd me sã n dɩk na kẽn kãngã a na n yɩ sõngr wʋsg ne tõndo tɩ d vʋɩɩmã yɩ laafɩ ne taaba n yɩ nafa ne taaba tɩ tẽngã me la tẽngã gãan laafɩ tɩ Wẽnnaam sã n sake. N na n paasa wa la sẽn na n baasɛ Conseil des oulémas wã b teesa b meng n kẽng Wẽnnaam ne Wẽnnaam kosgo tɩ Wẽnna gãneg zamaanã laafɩ la Wẽnnaam wã ne basem yam d zamaanã pʋgẽ la Wẽnna yalg laafɩ wã la a yalg neemã wã d zamaanã pʋgẽ la Wẽnna sõngd fãa yĩm bɩ b zamaanã zãab zugu yaa b zamaanã koamba. Wẽnna sõngd fãa gilli tɩ d rɩk laafɩ wã sore. Wẽnna sõngd fãa gilli tɩ d naag taab n kos Wẽnnaam tɩ laafɩ lebg n wa tɩ basem yam lebg n wa tɩ neemã wa kell n duumi d fãa gill zug tɩ Wẽnnaam sã n sakẽ. Rɩlla baasga la woto inchallah d pʋʋsd Wẽnnaam barka aywa d pʋʋsde d mabiisã fãa gill barka sẽn maand b nidg pãnga n wa zĩndgã tɩ zĩnd ne taaba hal n tʋg n baas zĩndgã woto wã. D pʋʋsda b fãa gill barka tɩ Wẽnna kɩ leb n wilg taab yaa zĩndg sẽn wat yaa tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ yaa wagdg tẽngã pʋgẽ ka rũndã dimaasa 27 28 août l'an 2022. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.